Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai March tarik 11 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam ta khou. Tamenglong, March tarik 10. Dingang Lungcgangmei, retired IAS, 54 Nungba AC MLA khatni Hill Areas Committee Chairman rui Chief Minister Yumnam Khemchand Singh khou Hill Areas Committee tuang lam khou government rui order tiipat kanmei tei Article 371 constitutional provisions ta tuan mak khang zauc gutlou o twna zaenghuay kan the. HAC Chairman rui Chief Minister Manipur khou tii kanmei memorandum khou tei Article 371 bang khou kaimei schedule guay hei Hill Areas Committee tuang jurisdiction lungc khou e. Mi tei Hill Areas tuang village authority nunc ni kazauh e twna ni tiningtowlou dat kan e. Tribal Affairs and Hills Department, Government of Manipur rui ching district tuang Deputy Commissioners guay khou village authority election khang tiipat kanmei notice tei Hill Areas Committee tuang chwn than mak ge twna Dingang Lungcgangmei rui Chief Minister khou sa kan e. Kumna Tribal Affairs and Hills Department tuang taanv tei constitutional provisions ta tuanmei taanv de. Kumna zaeng rui constitutional provisions ta tuan mak khang CM rui sw nchumhlou dat pu o twna zaenghuay kan e. Imphal, March tarik 10. Board of Secondary Education Manipur rui Tuesday nung expulsion report tiipat kanmei khou High School Leaving Certificate Examination kum 2026 March tarik 10 khou tatkei kanmei khou ganv khat phaan exam khou dungmei zaeng candidate pu ta expel sw the twna tithay kan e. Ayam Thoising, Controller of Examination rui sign swmei statement theilayna, MG Evergreen High School, Pallel tuang candidates katuang roll number 15604 rui social science paper khou kaphaanmei baihmei ta exam tii thamei zaeng HSLC examination kum 2026 khou rui expel sw the twna tithay kan e. Tamenglong, March tarik 10. The Prohibition of Child Marriage Act kum 2006 lam khou zaeng neih khat tuang awareness program Kaiphundai Part 2 khou District Legal Services Authority Tamenglong khatni Legal Aid Defence Council Tamenglong rui langna March tarik 9 nung tatkei kan the. Childhood is for learning, not for marriage twmei theme khou tatkei kanmei awareness program tei National Legal Services Authority bang khou Manipur State Legal Services Authority rui sponsor swlou kan tuang e. One day awareness program khou tei Namgakdai, Chief Legal Aid Defence Council Tamenglong rui resource person swlou kan e. Resource person tei rui alau ntumei tingkum 18 tang makmei khatni nganvmei tingkum 21 tang makmei nunc Indiamei tuang law theilayna mi nuh mak ge khatni nowkaw nuh mak ge twna sa kan e. Nam tuang kansu kandai ruipu, church tuang leaders ruipu tingkum tang makmei ta nowpu sw khang suamlou tuang nai e thei tingkum 2 kangkai khou lou bam nuh e khatni dangka lakh khat nganv fine tii bam nuh e twna sa kan e. Tamenglong, March tarik 10. Zemeipui Baudi Manipur tuang luan 23 tangmei annual meeting Zemei Ruangdiki, Tamenglong District Headquarter khou tatkei kan the. ZPBM tuang annual meeting khou tei Zemei community tuang issue azuh lam khou khatni organisation function sw bam nimei lam khou kaphian kariu kai kan e. Meeting khou tei Zemei Naga Council Manipur General Secretary Abel Pame, Zemei Literature Society Manipur member Suaingam Niume, Zemei Naga Baptist Church Pastor Iramlung Pame kaniw rui presidium members swna kazauhlou kan e. Leaders nunc tei rui Zemei community ta kage naimei bam guay khou zay thau bam khang kadai swna education, social, economic khatni cultural khou kai mbu thau khang dim kan e. Meic guayna ntumei, nganvmei, kaidai nam kalang tiipat makna khatna swna society ta kasiamh thau nchamc khang kage naimei tei sa ndauh kan e. Kamung khou tei Tousem area khou naimei Zemei nam nunc tuang women president khatni secretary nunc rui guang kazauhlou kan e. Thaylou nuh e, Zemeipui Baudi Manipur hei Zemei tribe ntumei phuam tuang apex body sw bam e tw e. Imphal, March tarik 10. North East tuang socio-economic khatni political conditions kai mbu thau khang nthau makna taanv sw bammei political platforms thu National People's Party na de twna party's National Vice President Irengbam Hemochandra rui March tarik 9 nung sa kan the. Kumna NPP rui North East region khou chuzaenghmei khatni meic guay khang chana nuhmei political party sw khang sw bam e twna sa kan e. Hotel Classic Grande, Imphal khou NPP Manipur State Unit rui consultative meeting khatni induction program Tatkei kanmei khou Manipur khou na ramhna North East state guay khou mi tuang region khou kunghmei ariu bammei issue guay tei NPP rui zauc gut khang sw bam e twna Hemochandra rui sa kan e. Kamung khou tei political party baih baih thangc rui NPP khou gaanv phaynei daw rui guang kazauhlou kan e. Kumna NPP leaders rui mi hei NPP khang historic moment the twna sa kan e. North East tuang communities azuh rui kunghmei azuh ariu bam e, mi lungc khou tei daic thau makmei social discrimination khatni racism hei the. Kummei zaeng rui meic guayna nchamna North East state nunc rui ariu bammei issue hei athung ncham kho twna karian kan e. NPP ta titanloumei hei North East mei tuang khwan ta titanloumei the twna sana mi hei ntaw taw kage nai rapna bammei the twna sa kan e. Gas cham. Asai March tarik 11 kum 2026 khou tarik 5 khou rui tarik 7 February kum 2026 nganv khou gas booking swloumei serial number 17717 khou rui serial number 17707 nganv khang nzan dat puni. Tamenglong tingnai luan. Banraubu tarik 11 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. Banraubu tarik 12 kum 2026. Lauthuan muang nai e, kalaan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.